Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Muhammad Taiyub. ARB News Rohingya zubanor mazé nizor koume buzí fare de hotá, ar nizor koumottún zoruri rake de hotá. News hono bar bar gorón hono zoruri no. Ziyán niki zorurotor news asé, nizor koumore zanai don, yián hók ar foroz. Aijja añárar buli no, tuáñró hók, tuáñró foroz. Nizor koumor uore ódde hákikot, ar fura duniyai nizor koumor uore goródde hákikot. Hínore beggúne mili juliyóre obuz koum asé de taráre buzón. Ar dháke dhuke asé de taráre zanaibálla buli de asé kucíc goró. Golloti hontú ó, ar fura duniyai añárar ki nozor loiyóre saá. Hás goríyóre aijja añí diyán decór babote hotá hoiyúm. Bangladec ekkán baade beci Rohingya zindigi gorédde Malaysia ar Saudi Arabor mazé. Ehón beci kothin somoi ibá. Hás gorí añárar koumolla yó ar oinno koumolla yó. Malaysia, Bangladec ar Saudi Arab, e tinnán dec baade ar zedún niki oinno decór mulukor mazé asé, taráre hé decór, ze decót asé, dec híyanor sorkare ar pablikor torfóttun kessú saájjo modot fadde asé. Toi Malaysia ya Saudi Arabor mazé ehón korona vairasor dabai fura duniyar mazé bari. Ze decór mazé tiañ di kini no farer, dec híyanor mazé oinno dami dece korona vairasor dabai de asé donation hísafe dec híyanor mazé foóñsar. Saudi Arabottún tiañ asé, Saudi Arabor sorkare biliyon biliyon tiañr korona vairasor dabai kini loiye dec ítarare maribálla buli. Ar Malaysiar mazé hodún Malaysiar sorkaror torfóttu kinne de asé, ar hodún dabai de asé Turkir hókumotor torfóttun Malaysiar mazé modot goijjé de yó asé. Kiyólla ekzonor saájjo ar ekzone gorédde biyaram yíanottún tamam manúic basi fare fán, ar beggúne kanunan insaniyot torika loiyóre modot fa fán. Te ere bútore dui decór mazé asé de Rohingya, tará naki vaccine, korona vairasor dabai naki mari farer, yá naki mari no farer. Kiyólla korona vairasor dabai ibá fottí zon zonottú mara unsá ar mara yó foribó. Foila cúrur mazé Saudi Arabor babote, tesra nomboror mazé Malaysiar babote. E dini decór Rohingyar babote hotá hoibar agottún zibá niki WHO asé, yani World Health Organization, WHO torfóttun zennán niki korona vairasor babote statement bari goijjé, yíanor mazé ki hoódde? WHO torfóttun likké de, korona vairasor dabai ibá free. Tor dece zodi kini loileyó, decór tiañ di kini loileyó, tottú dec yíanor mazé zedún niki pablik asé, beggúnore mara foribó, ibá free, ibá governmentor torfóttun maribó de, ibár honó ekkán tiañ foicá pablikottún tuli no faribó. Tor decór mazé asé de Rohingya, yáttokke tor decór mazé asé de koum, yáttokke Rohingya, yáttokke Rohingyar nam no dóre eriya, añáttu hotár mazé de asé, Rohingya hísabe de asé, Rohingyar nam aiyé goi de. Tor decór mazé zeto zedún koum asé, beggúnottún vaccine ibá fa foribó. Ibá hoiyé de World Health Organization, zibá niki dabai babote process goré, baba sinta goré. Hítarar torfóttun habos yían statement netot ar fura duniyar mazé yó de asé, bar gorí diyé de asé. Te Saudi Arobor mazé asé de añára Rohingya, tará naki veksin far naki no far? Yián zani saibólla buli añára de asé, Saudi Arobor mazé asé de Rohingya ókkol loi de asé añára taallukat goijjílam. Hás gorí añár nizor báiyain ó asé, tarár loi de asé añí hotá tiri hoi diya asé. Te yián zanibólla buli kucíc goijjí de, Saudi Arobor mazé asé de, Saudi Arobor sorkare naki Saudi hókumotor, naki Saudi koumore marer de, naki oinno koumore yó marer? Te zendilla naki Saudi Arobor torfóttun hóbor fai ki, Saudi Arobor mazé zedún naki oinno decór manúic asé, hín beggún Saudi hókumotor responsibility. Kiyólla Saudi Arobor mazé honó inusiyar nái, honó organization nái. Saudi Arobor mazé oinno manúic sur gorí giyé, yar táke passport loi giyé. Ar zedún manúic niki dec yíanor mazé Saudi Arobor mazé zindigi goré, yar táke tará legal ók, yar táke illegal ók. Thaim ibár mazé fottí zon zonoré Saudi hókumotor torfóttun mana or free, ek thiañ sára zendilla niki Saudi koumore marer, héndilla Saudi Arobor mazé asé de Rohingya yar táke oinno zatore yó de asé, Saudi hókumote mana veksin ibáre marer. Insaniyotore fulo gorer. Te Saudi hókumote zendilla niki statement, tará Saudi website or mazé likké, yíanor mazé hoódde, añár decór bútore zedún niki baár decór koum asé, beggúnore, or añár decór bútore asé de añár decítta koumore, beggúnore korona vairasor babute, korona vairusottún basailon Saudi hókumotor responsibility. Pablikore mana goijjé de ken, sorkare fottí zon zonore veksin ibá maitto aibó or maribó, tuáñrare dhakibó, tuáñra de asé beyadobi no goijjó, or korona vairusor zibá niki de asé kanun asé, ibáre fulo goijjó, zetodin bula fottí zon zonore veksin ibá mara no za. Ar ibá free Saudi hókumotor torfóttun. Cúndoijja hotá, ziyán niki World Health Organization e hoiyé, híyanore Saudi hókumote de asé fulo gorer, añára Rohingya de asé biyaramottún basi faribar, or Saudi hókumotor torfóttun de asé veksin ibáre mari der. Yián óilde de asé Saudi Arobor mazé asé de añára Rohingyalla buli, yián beci de asé ekkán bála hóbor. Ar Saudi Arobor mazé Saudi hókumote zimma loiyé de yiánolla buli kiyólla refugee yar táke oinno koum, hítarare honó inusiyar Saudi Arobor mazé gorí no fare, inusiyaror zimma no, Saudi hókumotor zimma, étolla buli fottí zon zonore ibá veksin marer, biyaramottún basailor. Dusra nomboror mazé Malaysia. Kessú honda asé 2 lak añára Rohingya Malaysiar mazé zindigi gorer. Te Malaysia, zibá niki Malaysiar hókumote de asé, yar age yó lockdown diyé, hédin daiye de asé 2 háfta lockdown diyé, abar kessú lockdown ore Malaysiar hókumote baraiyé diyé dahá zar. Goto 2 din age Malaysiar pablik ya Malaysiar sorkar beggúne mili juli ore uggwá de asé live video conference goijjé. Video conference mani razar fúañti pablike hotá hoi faijje, razar loiyóre, minister loi hotá hoi faijje, zattú zendilla niki boyan ókkol diya foré, héndilla boyan ókkol de asé sorkaror hañsé pablike foóñsai faijje. Ín Malaysiar koume faijje de, añára Rohingya koume no. Te zibá niki video conference goijjé, Daktor Mahathir yó accíl, oinno boro boro minister ókkol accíl, health organization ókkol accíl, montiri ókkol accíl, fottí elakar manúic ókkol accíl. Te íbar mazé de asé sérf ekkán cizor uore discuss goijjé de. Ya Malaysiar hókumote faisala goijjé de, ziín niki Malaysiar koum asé, Malay koum asé, ya Malaysiar hé decitta nationality wala koum asé, tarare beda asé Malaysiar hókumote dabai ibá maribó de. Oinno koumore dabai ibá no maribó. Te oinno koumor babote hotá hoiyé de eçé hoódde, añár decór mazé zedún niki de asé refugee asé, oinno decór manúic asé, iín de asé UNHCR or UN or under e. Te UN or responsibility tarare de asé vaccine maron, ar tarare de asé biyaram ibár babote jankari don. Héen hoi ziyóttor mazé de asé Malaysiar keraijanor torfóttun faisala diyé, te pablik beggúne miliyóre de asé, government loi de asé, yián or mazé discuss ókkol goijjé. Government e discuss goijjé de héçe, decór raza ókkol loi hotá hoiyé de héçe, minister ókkol loi hotá hoiyé de héçe. Toi corona virus ibá aijja hono Malai koumottú no, oinno Rohingyattu no, oinno koumottú no, fottí zon zonottú corona virus ibá óibo. Toi zodi Malaysiar hukumote zodi bana zodi e decíttare, añárar decíttare zodi maredde ói tákile, toi baár decóttun aiccé de koum, toi tarare no marile toi ibá mabala óibo de ki? Yián hoi pablike de asé government or hañsé sual goijjé. Beci lamba cura hotá hoiyé de asé, añí tuáñrare cóñçor mazé yiánore zankari dir, tuáñra Malai hotáre fúni loiyó fúinno, buzí loiyó buzí faijjó. Te Malaysiar pablike hoódde, añárare vaccine government e maribó ri, añárattú biyaram no óibo. Te eçé de oinno koum asé, oinno zat asé. Tarare zodi vaccine no maredde ói tákile, tarattú biyaram óibo. Te biyaram ói baade abar Malai koumor hañsé foóñsibo goi. Te vaccine maron edde no maron ek dhoilla ói zaibo goi. Zodi baár decór mazé asé, baár dec, baárttun aiccé de manúic, hítarare zodi fúañre zodi vaccine no maredde ói tákile, te vaccine ibá mariyóre honó ekkán faida no óibo. Te pablike de asé Malaysia sorkaror hañsé de asé request goijjé de, añárare maribar fúañti fúañti baár decóttun aiccé de refugee koum, tarare yó de asé vaccine ibá Malaysiar hukumotor torfóttun maron sa. Kiyólla beggún e decór mazé táker, diyanor mazé zodi ek góror mazé, ek peletor mazé, ek górore mare zodi, arek górore zodi no maredde ói tákile, insaniyotor helaf óibo. Dusra nomboror mazé ar ze maijjé, tallá yó honó ekkán faida no óibo, kiyólla ar zone no mare de tolla buli, ze no mare tattú biyaram óile mottor, hóde hóde maijjé de hítarare biyaram ibá fara zaibo goi. Malaysiar hukumotor torfóttun yián or sombonde baba sinta goron sa, e añárar koumore maribar fúañti, e decítta koumore maribar fúañti, hóde hóde baár decóttun aiccé de, oinno decítta koum tarare yó fúañti vaccine maron sa. Héen hoiyóre de asé, pablike live or mazé de asé, minister ókkolor hañsé request goijjé de asé. Toi zebá niki Malaysia keraijan asé, keraijan kiyólla Malaysia walor mazé cúndoijja dec, mogor Malaysiar budget beci hom. Malaysiar budget eddur hom de ken decíttare de tará support gorí no fare. Kiyólla Malaysiare oinno dece tuañgor goijjé de, Malaysia nize honó tuañgor óiye de no, ekkán ciz yián onottún zani faron sa. Ar corona virusor dabai ibá beci kimoti dabai, beci mohonga dabai. Hétolla hodún gorib dece kini no fare de. Hétolla Malaysiare de asé baár decóttun hodún donation hísabe ta diye de asé. Toi Malaysiar keraijanor torfóttun zendilla niki statement abar bair goijjé, yián mane hoódde, iín de asé UN responsibility. Te añára UNHCR or hañsé dorkás gorír, ziín niki UNHCR or under e añárar decór mazé manúic asé, tarálla yó vaccine zuu goríbolla buli, o taráre yó de asé vaccine maribolla buli. Te ya, itara Rohingya, yattoke Rohingya, yattoke Bangladesh, yattoke oinno koum nai niya, tarare, ini Malaysiar hukumotor torfóttu de asé request goijjé, UNHCR ore, UNHCR de asé, tarare de asé, aiyóre maribolla buli. Te hédinna goto furu Malaysiar mazé ehón beci manúic dóra fora goródde asé. E video conference ibá ói baade Malaysiar mazé pablikor fúañti zaga be zaga hodún de asé minister ókkol ar boro boro dami manúic ókkol de asé Rohingya asé de elakar mazé zaiyóre foóñiccé goi. Rohingyar hál haliyotor babute zanibálla buli ar Rohingyar dháke asé de Molai koum yattoke Hindu koum, hé decítta koumottún koum ibár babute zankari loibálla buli zaga be zaga diye de asé. Héçe ekkán zagar mazé foóñiccé, ziyánor mazé añára Rohingya beci táki, Penang Sipring ziyán mazé. Sipring ziyán mazé de asé Rohingya ekka beci asé, Bangla koume asé, beggún de asé fúañti mili zuli táke de. Te ministere zaiyóre de asé Rohingyattún fusár goijjé, ar Rohingyar dháke dhuke oinno koum, Hindu koum asé de, Molai koum asé de, tarattún hodún sualore, sual ókkol goijjé. Rohingya koum náki ibá hóraf koum náki sur náki Bormac náki ki? Toi Bormac ne fusár goijjé de no buli hoiyé. Molai koume, Caina koume, sur ne sur no buli hoiyé, hóraf ne hóraf no buli hoiyé. Toi Rohingya ibá ki koum? Itará goré de ki? Itará cíkayot kalla añárar Malaysiar mazé sorkaror hañsé daily foóñser. Itarár cíkayot ki? Héçe Malaysiar koum hodúne jankari diyé de, itará koum bála koum, mogor bála koum óileyo itará kanun no mane. Lombor 1, ehón korona vairasor babute sorkare hoiyé de bar kúla no nilibólla, motorsaikel loi ikká dikká no zaibólla buli. Te itará kanun híbare no mane, motorsaikel loi dase fú fú ba ama ikká dikká gurafira gore. Dui lombor or mazé itará fuaindóre zaga no gore, fuaindóre zaga no gore mane fuaindóre no sole. Maye óre dase abote par ganale telefonor mazé fori roiyé, smartphone-or mazé. Te fuaye dase eçe bar kúle dase agagura ikká dikká kelar, ikká baña feler, ukká baña feler. Te fuaindóre dase ma bafe, itará ma bafe fuaindóre no sole, zinor zoriya añárar fuaindóre eçe dase bura asor forer. Tin lombor or mazé, zibá niki gura fuaindóre uggúa pempas, uggúa fekena tekena goille uggúa bombi fira duwa, bar mikká no furibólla buli, pempasore dase itará, pempasore abar estemal gori bade ze zagar mazé, ze baltir mazé laga foitto, balti híbar mazé no lakiyóre, maincór girar ore dase melam mare. Felotor ottu sa taiyóre bar mikká melam mare. Zinor zoriya kensor ókkol foida ó, dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol foida ó, or bac ókkol aiyé, te añárar decittalla buli dase, dháke dhuke asé decitta koum taralla buli dase, ocánti or ferecani ói zagói. Toi zodi tará zodi Rohingya dec iyanor mazé asé, toi tará dec iyanor hókum motabek dec iyanor maincé sole de héndilla zodi solasol zodi solto, toi añárattún e cíkayot iín dase government-or hañsé koum inolla buli diya no foitto. Etolla añárar koum ziín niki Malaysiar mazé asé, iín beggúne goré de no, ekzone be goré de. Te ekzonor zoriya 10 zonor ore, 99 zonor ore borbadi, bodnam, asor iyan fori aiyé. Toi kiyólla fori aiyé de, ya tuñí Rohingya, añí Rohingya, tuáñr cékka mazé tuñí dekó de oinno uggúa Rohingya ede asé gollot ham gorér. Añí zodi, tuñí zodi híbare zodi no rukí de óite gele, hítar ekzonor zoriya de asé, tuñí añár ore de asé bodnam, or maincór bodnozor, bod hóraf, hóraf koum de híyan añárar koumore de asé hoi raibo. Etolla Malaysiar pablik hono Rohingyare hono de no fare de no, de fare. Fosón gore mozlum koum hísabe. Mogor ziín niki hodún Rohingya ede asé, solabirare hodún de asé, kodor no gore, solabirare hodún de asé, thík no gore, iín de asé beggúnottú thík goron sa, o ze decor mazé asé, dec iyanor pablikor fúañti ore, dec iyanor solasol motabek, o dec iyanor kaida kanun motabek solibólla buli de asé beggúnottú kucíc goron sa. Or iyan de asé aziyar hóbor Saudi Arab or Malaysiar mazé asó de Rohingya onora beggúnolla buli. Toi onora hóbor ore buzi saiba, lamba óile de asé bála no, onottún fúinte de asé betor ói zaibo goi. Or beca beci cúkuriya, onor dami somoi diyóre de asé fúinno de iyanor mazé. Añí Muhammad Taiyub, ARB News, Sydney ttún.